Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tu-in ah i muh ahi Sawbuak khua ah, siapa ci-in ah pawlkhat ten bel ahih leh AG siapa a ci zong om in ah, a bang sia, a bang sia ahi zongin ah Pasian nasem khat bel hi limlim in ah, amah a bangin ah kah tam lo in ah, kap ngutngut ci diam maw, kap ngaungau zazen uh ahi ve, zazen ahi ve maw. Tua ciang a galvai savai pen nidang a Japan gal lai-in zong hih zah in i buai diam cih ding zah hi phial mai ei maw. In ah tua ama i kammal lawhte ahi zongin ah a kahnate a hehpih huai ziau tuate en suk khawm dih ni le maw. Tuni pen ni 20, a ni in nipi khuavak ni maw, kal in nipi khuavak ni hi in ah, kha 10 kha, 2025 hi le en suk ni. Jesu, suangpi aw, nangmah kong bel hi. Aw. Sawbuak nusia thei kha mah nung ngei ang Jesu, hong nusia kei nung ngei maw? Hong nusia ken maw, Topa? Nangmah kong bel hi, nangmah kong bel hi. Khasiat huai taktak mai maw? Pasian nasem, naupang kap bek hi lo in ah, papi to Pasian nasem khat hi dan in ah kap ngaungau cih mawk pen khasiat huai taktak mah e. Hih gamvai pen ngaihsut huai mahmah, ngaihsut huai mahmah ta hi. I thuakna Kawlgam mite in ah tam lua mahmah ta maw taw. Pasian in ah na sem nuam peuh le sep lah nei het lo napi in ah i nget i thumnate Topan hong dawng nai lo ci leng zong Kawlgam a dingin ah kikhial lo kha ding hi. Bangbang ahi zongin ah i omna peuhpeuh ah thuak dan i siam ding pen nakpi takin thupi mahmah kha ding hi. Gin tun zo kei mai ngei guai. Topa nangman hong kem ngiat o. Sawbuak hi ci ei, kuamah om kei ei, bangmah om nawn kei ei. Halleluiah. Siapa i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh dah mahmahna, dipkuat mahmahna pen om hi cih kithei. Bang hang hiam cih leh ama i mit i et tak ciangin ah, a pam lam a vei a tak en kawikawi zel in ah, tua dan in ah om kawikawi mah ta. Ahih ciangah galkapte hong paivat kha tam maw, kuate hong paivat kha tam maw cih pen dah kawmkawmsa hi video pen a kizaih hi cih pen kilang mahmah maw. Ka cih ciangin ah kineih tawm hi lo, dah takpi a kizaih hi cih tua gen nuam hi ing ei. Oh, Topa, na hih theihna kiziangtan kei ei. Sawbuak kuamah om nawn kei. Topa, nangmah mun khempeuh ah om kei. Topa. Lawmlawm aw Topa. Ka mawhna mun zong maisak in aw Topa. Kuamah om nawn lopi. Khasiat huai taktak mah hi maw. A khua sung uh dai dikdek in ah mi mahmah muh ding zong om vet lo. Siapa pen tai lo phial a hiam? Biakinn khong ngak in ah kuata khong ngak mai ding a hiam bel thei khang in ah amah bek kimu mawk ahi ve. Khasiat huai taktak mah hi maw taw, khasiat huai taktak mah hi. Jesu, hong hilh lua in. Topa, na biakinn ah kuamah om nawn lo hi. Jesu aw, ka hong ngai lua ing e. Bangbang ahi zongin a bel khasiat huai sa ngiat ing e guai ken bel maw. mawkmawk het lo hite nusia leh kihaltum ding maw bangci ding kithei het lo hi mawk ahih cianga maw pammaih taktak ai ve. Ahi zongin inn le lote zong pammaih ahi hangin ah i nuntakna pammaih zaw lai maw. I nuntakna pen a bei loh theih nading gal le sa vai-ah a haksatna thauvui thautang lakah i buaikhak loh nading i kihep theih mah lah a thupi penpen bel hong hi zel mawk hi maw. Ka cihna ding thei kei ei. Nusia ken aw. Koi koi ah ka mu zongin Sawbua tate nusia ken aw. Singnuai ah ka mu zongin, gammual ah ka mu zongin, Topa, mi gam mi lei ah ka om zongzong nusia ken aw. Hong kem dih ken aw. Jesu. Topa, Sawbua kuamah om nawn kei e. Siapa i kammal tungtawn pan mahmah in zong Topa, Sawbua kuamah om nawn kei ci ahih manin ah mi khempeuh a neu penpen pan a lian penpen tong pen taigai siat uh hi cih pen kitel mahmah mawk hi mata guai. Khasiat huai taktak mah hi, khasiat huai taktak mah hi maw. Sawbua nusia thei kha mah lungngai hang Jesu, nangmah nusia kei ding ei maw. Mi khempeuh in kinusia thei mah inteh hang Topa nangmah nusia kei ning. Sawbua kinusia thei mah inteh hang Jesu nangmah nusia kei ning ei. Jesu hong kem dih. Topa nangmah na hi. Halleluiah. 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 Tua siapa i pauna tungtawn in ah, Sawbua pen kinusia thei kha mah inteh, cih takteh amah in zong pen taikhiatsan zong sawm zong hi kha thei maw. In ah, ahi hangin ah Pasian pen kitaisan thei lo ding, Pasian pen kinusia thei lo. Tua bangmah in ah Pasian in zong a kep ngiat nading, a ven ngiat nading, a taitaina munah a ompih ngiat nading thu ngetsak hang maw. Tua ciangin ah den mahmah in ah mi khat bel kimuzal ven maw, ui pawlkhat tawh in ah bangbang ahi zongin, inn vil pian ahi zongin ah, a thahat zaw deuh a taiziau thei ding nam pen kikoih veve uh hi leh kilawm maw. Ahi hangin ah numei naupang bel kinawn gai uh hi leh kilawm e. Halleluiah. Ui. Pi nun ciang a kidana a sia namkim a ding bithi, huihpi nun ciang a kidalna gim. Bangbang ahi zongin ah mailamah i tuak khak ding thute bang hi ding a, bang thute tuak kha ding hiam cih bel tel kei hang maw, Pasian bekin ah thei ding hi. Hih bangin ah gal i tai takteh bang hun ciang inn kizuan kik ding hiam cih pen kitel thei lo hi. Tua ahih manin ah, Sawbua mipite a dingin ah i omna munmun panin ah thungetsakna nei ngiat ni maw guai. Jesu, suangpi aw, nangmah kong bel hi. Aw, Sawbua nusia thei kha mah nung ngei ang Jesu, hong nusia kei nung ngei maw. Hong nusia ken maw, Topa. Nangmah kong bel hi, nangmah. Haksatna i thuak ciangin ah belh ding dang bangmah om peuhmah lo. Hih leitungah khualzin, khualmi i hihnate kitel sansan in ah haksatna, nopna i tuah hun ciangin ah Pasian mah i belh tangtang, Pasian maipha mah i zon tangtang ding. A thakin ah hih panin ah kiphawk thaksak hang e maw. Awle, a dah, a galtai, a dipkua pataute a dingin ah i omna munmun panin ah thungetna hun khat nei khawm ni maw. Thungetna hun khat zang, zatsak ngiat ni maw. Kong bel hi. Nangmah kong bel hi.